Na·songeba sakantikon ia video-ni bako rimchaksoa, da·alni bako anga na·simangna ge·sa topic-ko uiatna sikenga. Song ge·sao saksa mistri dongachim. Da·ode ua mistri namen nok rikna changachim. Da·ode saksa malik donga. Ua malikran baitaba bilsi ua mistri nokrangko rike on·aha. Da·ode madakana adita bilsi ru·utani ja·man indita nokko rikaha aro namen rikaba rikachim. Adita bilsi ru·utani ja·man bia gisiko chanchiaha. Indita bilsi anga nokko rikenga. Indiba mamung profit-kon man·jaenga, mamung namgnikon man·jaenga. Jeba ong·ba anga nokchian re·pilgnok, nokchian katpilgnok. Jeko daka a·bachengo ukon dake cha·pilgnok inemina gisiko chanchiemingna malikona re·angemingna malikna aganaha. Malik, angade nokchi re·gnok inemina. Malik sing·aha, maini gimin? Kam nangani gimin, ian pa·sikaha bia. Nokchi re·na gita pa·sikemingna malikna aganaha. Da·o malik changsatai aganaha bina. Sengkubo, na·a angna ge·sa nokko changsatai riktaibo. Da·o maidaken, malik aganenga, da·ode dakna nangon ga·akaha. Uni a·selo sikjagenchimoba bia ku·chakaha, amde ong·aigen. Da·ode adita somai ja·man nokko riktaiaha. Dakba biade sikani dongjani a·selo biade name dake rikna gita man·jaengachim nokko. Name dake rikna gita man·jaengachim, itarangko maike on·na nanga, cement-rangko maike plaster ka·na nanga, on·tisa problem ong·engachim. Maini a·sel, mainanoba bino sikani dongjani gimin. Da·ode uandaken adita somaini ja·man nokko rike, rike, rike matchotaha. Matchotani ja·man malikona chabiko ra·e re·baaha. Aro aganaha, malik, ia nang·ni agan nok rikna on·gipa matchotaha, ia chabi, da·ode anga nokchi re·gnok inemina. Da·ode malik aganaha, sengkubo, indita bilsi na·a angna nokko rike on·a. Indita bilsi na·a angna bang·a kamko dakchakaha. Mai anga nang·na nok ge·sako on·na man·jawa? Je nokko anga nang·ko rikana aganachim, ia nokko anga nang·na on·na gitase rikana aganachim. Da·ode malikde kusi ong·e bina ua chabiko on·aha. Indiba ua mistride namen duk ong·aha. Mainanoba bia suk ong·e name dake uko gisik nanggija rikachim. Uni a·selo ua nokara name matchotna gita man·jaha. Da·ode mai dakana ia kattachi an·ching iako skianiko man·a ripengrang. Badiaba somaide an·ching maiba kamko ka·emingna an·chingara nama result-ko man·ja. Namgniko man·ja. Uni a·selo an·chingara gisiko chanchia, ia kamde angni ong·jaengahakon inemin badiaba somaide an·chingara gisik nange ka·ja. Uandaken gisik nange ka·jani a·selo an·chingara ja·manchibak namgija biteko man·a. Jeko agangenchimon na·a jekon dakgen ukon na·a man·gen. Uan unigimin ia video-chi ia kattachi an·ching iako skina gita man·a. Je kamba ong·bo, dal·bo chonbo, indiba gisik ka·tong gimikchi kamko name ka·na gita jotton ka·bo. Mane na·a name kamko ka·genchim ong·ode gisik nange kam ka·genchim ong·ode nama result-ko nang·ni janggi tanganio na·a man·na gita am·gen. Unigimin kali iasa angni nang·na uiatani, na·simang sakantina ge·sa story-ko parakatani, ia kattachiba haida maiba skianiko man·gen ine ka·dong chongmota. Je kamkoba ka·bo, na·a poraigipa ong·bo, business ka·gipa ong·bo, jekoba dakbo. Indiba gisik ka·tong gimikchi name kamko ka·na gita jotton ka·bo, iasa angni advice na·simang sakanti. Da·alni bako anga na·simangna an·tangni gisikni skaniko on·tisa angni YouTube channel members-rangna parakatna gita sikenga. Da·o je channel-ko anga jakkalengachim, ia channel namen tangdoangenga. Anga ia channel-kode mamung miksonganiode bikode ong·jachim. Indiba na·simang sakantini nama comment aro nama ku·patianirang angna on·anichian ia channel dal·na gita cholko man·angenga. Kali ian angni advice na·simang sakantina, ia channel-oniko na·simang jekon skianiko man·enga, jekon patianiko man·engachim. Ia skidapaniko knae na·simang angko mitela mamoksan ra·e dongainabe. Indiba ia kattarangko na·song an·tangtangni ka·tongo donbo. An·tangtangni ka·tongo donemingna saksa sakgipinna share ka·bo. Sualbo. Anga na·simangko aganjaenga angni video-ko share ka·bo. Angni video-ko mesokbo. Indiba na·song je skianiko man·engachim uko an·tangni ka·tongo donemingna badiaba somai na·simangna apsan dike ro·ongmiting somairango sanaba maiba dakmiting somairango skianiko on·bo. Uiataniko on·bo. Jakode an·chingni Garo Hills-o dongenggipa bang·a chadambe, bang·a A·chik jat, dingtang dingtang an·tangni uigijanirangkoba bariatna gita man·gen. Uianiko bariatna gita man·gen. Unigimin kali iasan, anga sakantinan agana, sabarang name nikgipa donga, sabarang name nikgijagiparang donga. Indiba beben, anga an·tangba gimiknade namakode dakna gita man·jawa. Sabare donggen, jean name nikgijagipa. Aro anga gimik mandean janggi tango darangba perfect ong·ja. Angoba komiani donga. Badiaba kattarango angoba mistake ong·anirang donga. Badiaba kattarangkode angaba agan sretanirangba donga. Indiba nang·na jean nangja, nang·na je katta namja, ua kattako seoknabe. Je katta nang·na nangengachim, kali ua kattako seokna jotton ka·bo, ua katta mamungko ra·na gita jotton ka·bo. Unigimin an·tangtangkoba na·song develop ka·bo, an·tangtangba develop ka·bo, knan baksana an·tangkoba develop ka·bo. Uandaken anga an·tangba an·tangko develop ka·enga. Jeakode angasan ong·ja, na·simang sakantian An·ching gimikan apsan majority ong·emina jatna maiba namgniko maikoba dakna gita man·gen. Da·o je uianikode angara tangkana daka indakede ong·ja. Manderang agantoka dake YouTube channel-ko tangkana maiba ka·enga dakede ong·ja ande. Tangkanade ka·jaenga ande. Indiba an·tangni uianiko anga saksa sakgipinna share ka·enga. Maini gimin je dakode anga an·tangba dal·china aro uan apsan daken angni uianichi sakgipinba dal·na gita janggitango cholko man·china. Uni gimin kali iasan angni na·simang sakantina uiatani. Je na·simang skianiko man·engachim, ia channel-oniko ua kattarangko na·simang ka·to done sakgipinnaba sualbo aro uni kri gita janggitangna gita jotton ka·bo. Uni gimin na·simang sakantini support pangnan ang baksa dongchina aro nambatgen Nokgipani skani ong·genchimode re·baenggipa salo una bate maikoba dakna gita cholko man·gen ine ka·dongchongmota. Aro sakanti angni YouTube members-rangko anga mitelchongmota, na·simangni angna ka·saanina, angni talent-chide anga ia gadangrangona sokbana gita man·jawachim. Indiba na·simang sakantini support, na·simang sakantini dakchakanichisa anga ia gadangrangona sokbana gitaba ge·sa cholko man·enga. Uni gimin, na·simang sakantikon mitela, pangnan na·simang sakantio Nokgipa dongchina aro patiani na·songnaba ong·china. Na·song salanti angna aganchimachim, nang·na Nokgipa patichina, apsan dake na·songna patichina. Thank you so much all.